Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Panalangin miya bansaming bitan at ding sablang bansa diyan mong kapayapan. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Kilagyo ning ipampo ning anak ang pong King Espiritu Santo. Amen. Sasalpantaya ko kung Diyos ipang mayupayang tutuli na lang king banwa tiyato at kang Heso Kristo nga bagto nga ginuta mo. Pingagliking upayaning banal Espiritu, mibay tiya kan Santa Mariang Birhen, linasa lalam ng upayang Poncio Pilato, mipakuya king krus, meti at mikutkot, tinipaya ka ring mete king katlungal dos, sinubliang mebi, pepaitas siya banwa, makaluklok hawana ng Diyos ipang mayupayang tuto. Ibat ka rin magbalik yan naman keti, bano kong karang mabi, ampong mga mati. Sasalpantaya ako kung banal Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding Santos, ping pang matawad na rin kasalanan, king pang sublirang meding mete, at king behala ng Amen. Ipamedyo ka banwa, misamba niya lagyo mo, datang kaya kami inkayarian mo. Mi pamintuan ni lob mo kete sulipan ti banwa. In kakanan mi kingal doldoy, BMK kami kingal dongeni, amponi patawad mo ke kami ding sala mi keka. Anting pa mamatawad mo karing mi kasala ke kami. Mga mike pa isaul kintokso, ninikapos mo kami, kisablang marok amen. Bapo Maria, mi mo kasing grasya, in ginawa tsukeka. Nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman yung bunga ni Ngayon, mga Yesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi amen. Bapo Maria, mi mo kasing grasya, in ginawa tsukeka. Nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman yung bunga ni Ngayon, mga Yesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, in ginawa tsukeka. Nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman yung bunga ni Ngayon, mga Yesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi amen. Ligayak ni pa, king anak at king Espiritu Antimoy Santo. sa jarang ligay, bat king kamumulan, ngeni at kapilan mon, manggamang king alananga, yanasa. Pigunaman tayo po ngayon, misteryo ning tula. Ing mumunang misteryo ning tula, ing pamamalita ning anghel, king plano ning ginukang Maria. Ipamedyo ka banwa, misamba niya lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo. Mi pamintuan ning loob mo, kete sulipan ti banwa. Ang kakanan mi kingal doldoy, BMK kami kingal ngeni, ang poni patawad mo ke kami ding sala mi keka. Anting pa mamatawad mo karing mi kasala ke kami. Mga mike pa isaul kintukso, nanigapos mo kami kisablang maroka. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ing ginawa tsukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman yung bunga ni Ngayon, mga Yesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ing ginawa tsukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman yung bunga ni Ngayon, mga Yesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ing ginawa tsukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman yung bunga ni Ngayon, mga Yesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ing ginawa tsukeka,
nuan ka karing sablang babay, no niya pa naman yung bunga nga itsyon mong Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi amin. Bapo Maria, may mo kaking grasya, ing ginawa tsuke ka, nuan ka karing sablang babay, no niya pa naman yung bunga nga itsyon mong Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi amin. Bapo Maria, may mo kaking grasya, ing ginawa tsuke ka, nuan ka karing sablang babay, no niya pa naman yung bunga nga itsyon mong Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi amin. Bapo Maria, may mo kaking grasya, ing ginawa tsuke ka, nuan ka karing sablang babay, no niya pa naman yung bunga nga itsyon mong Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi amin. Bapo Maria, may mo kaking grasya, ing ginawa tsuke ka, nuan ka karing sablang babay, no niya pa naman yung bunga nga itsyon mong Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi amin. Bapo Maria, may mo kaking grasya, ing ginawa tsuke ka, nuan ka karing sablang babay, no niya pa naman yung bunga nga itsyon mong Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi amin. Bapo Maria, may mo kaking grasya, ing ginawa tsuke ka, nuan ka karing sablang babay, no niya pa naman yung bunga nga itsyon mong Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi amin. Ligayat ni pa, king anak at king Espiritu Santo. Timoy sa jaran ligaya, ibat ng kamumulan, ngeni at kapilan man manggamang king alananga, yan nasa. O Jesus ko, patawaran mo kami kareng kasalanan, miligtas mo kami, king apin ng infierno, yuli mo sa puligaya banwarang sablang kalado, lalong-lalo na retang mga ilangan king kekang pakalulo. Reina Santissimo Rosario, Panalangin mo kami. maligayang San Jose, Panalangin mo kami. Our Lady of the Assumption, Panalangin mo kami. patulunan ming Jesus sa maya papastoy. Pakaluluwan mo kami. Ang kaduang misteryo ning tulay pamandalo ni Nuana Virgen Maria kang Santa Isabel. Pami at suka banwa misambaning lagyo mo datang kay kaming kayarian mo. Ni pamintuan ni lub mo kay tisuli panti banwa. Ang kakanan mi kingal doy biyam kaya kami kingal ngini ang poning patawad mo kaya kami karing sala mi kaya ka. Anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Mga muki paisawol king tukso no ni kabos mo kami king sablang marok. Amen. Bapong Maria, mit mo kahing grasya, yung ginin Diyos at yuke ka. Nuan ka karisablang babay, nuan niya panamanin buning at tiyan mi Yesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan, ngeni ang poning oras ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, mit mo kahing grasya, yung ginin Diyos at yuke ka. Nuan ka karisablang babay, nuan niya panamanin buning at tiyan mi Yesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan, ngeni ang poning oras ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, mit mo kahing grasya, yung ginin Diyos at yuke ka. Nuan ka karisablang babay, nuan niya panamanin buning at tiyan mi Yesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan, ngeni ang poning oras ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, mit mo kahing grasya, yung ginin Diyos at yuke ka. Nuan ka karisablang babay, nuan niya panamanin buning at tiyan mo Yesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan, ngeni ang poning oras ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, mit mo kahing grasya, yung ginin Diyos at yuke ka. Nuan ka karisablang babay, nuan niya panamanin buning at tiyan mo Yesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan, ngeni ang poning oras ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, mit mo kahing grasya, yung ginin Diyos at yuke ka. Nuan ka karisablang babay, nuan niya panamanin buning at tiyan mo Yesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan, ngeni ang poning oras ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, mit mo kahing grasya, yung ginin Diyos at yuke ka. Nuan ka karisablang babay, nuan niya panamanin buning at tiyan mo Yesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan, ngeni ang poning oras ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, mit mo kahing grasya, yung ginin Diyos at yuke ka.
Noon ka karisablang babay, noon niya pa naman, imbuning at tiyan mi Yesus. Santa Maria, Indon ng Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan, ngeni ang poning oras ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, mi mo kahing grasya, yung ganing Diyos at yuke ka. Noon ka karisablang babay, noon niya pa naman, imbuning at tiyan mi Yesus. Santa Maria, Indon ng Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan, ngeni ang poning oras ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, mi mo kahing grasya, yung ganing Diyos at yuke ka. Noon ka karisablang babay, noon niya pa naman, imbuning at tiyan mi Yesus. Ligaya, Santa Maria, Indon ng Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan, ngeni ang poning oras ning kamatayan mi. Amen. Ligay king igpa, ligay king anak, ligay king Espiritu Santo. Ante mo'y sa jara ligaya, bat king kamumulan, nginat kapilan man, manggamang king alanangga. Amen. O Isus ko, patawaran mo rin kasalanan mi, iligtas mo kami king apiling impyerno. Yuli mo sa puligay banwari sa Blancaladwa, lalong-lalo na retang mga ilangan king kekang pakalulo. Birhen de los Remedios, Sandoning Kapaldanan, Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo San kami. Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mo kami. Yung katlong misteryo ng tula, Our Lady of the Assumption. Ipanalangin mo kami. Aliganing Maya Papastul. Pakaluluan mo kami. Yung katlong misteryo ng tula, ing pangabait ng Jesus karin king Belen. Ibay matyo ka banwa, misang banyilagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan ng loob mo, kaya tesulipan ti banwa. Ang kakanan mi kingal doldoy, BMK kami kingal dongeni, ang poni patawad mo ke kami ding sala mi keka. Ang tim pamamatawad mo karing mi kasala ke kami. Mga mke pa isaul kintokso, ninikapos mo kami kisablang maro kami. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ing ginawa ka, nuan ka karing sablang babay, no niya pa naman yung bunga ni nga tiyan mo, Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ing ginawa ka, nuan ka karing sablang babay, no niya pa naman yung bunga ni nga tiyan mo, Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ing ginawa ka, nuan ka karing sablang babay, no niya pa naman yung bunga ni nga tiyan mo, Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ing ginawa ka, nuan ka karing sablang babay, no niya pa naman yung bunga ni nga tiyan mo, Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ing ginawa ka, nuan ka karing sablang babay, no niya pa naman yung bunga ni nga tiyan mo, Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ing ginawa ka, nuan ka karing sablang babay, no niya pa naman yung bunga ni nga tiyan mo, Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ing ginawa ka, nuan ka karing sablang babay, no niya pa naman yung bunga ni nga tiyan mo, Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan. Maria, mi mo kaking grasya, ing ginawa ka, nuan ka karing sablang babay, no niya pa naman yung bunga ni nga tiyan mo, Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ing ginawa ka, nuan ka karing sablang babay, no niya pa naman yung bunga ni nga tiyan mo, Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ing ginawa ka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman yung bunga ni nga tiyan mo, Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligay king ipa, king anak at king Espiritu Santo. Antimoy sa jara ligay, bat king kamumulan. Ngeni at kapilan man manggamang king alananga. Yanasa. O Jesus ko, patawaran mo kami karing kasalanan, miligtas mo kami king apining infierno. Yuli mo sa puligaya banwaring sablang kalado, lalong-lalo na retang mangailangan king kaya kang pakalulo.
Birhen de los Remedios, sinduning kapaldanan. Panalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin San mo kami. Rafael Arcangel, Ipanalangin mo San kami. Roque, Ipanalangin San mo kami. Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Panalangin mo kami. Our Lady of Assumption, Panalangin mo kami. aligan ming Jesus, ing Maya Papastol, Pakaluluwan mo kami. ing kapat a misteryo ning tula, ing pangadaw ng ninyo Jesus, king templo ning Jerusalem. Igpami at yukabanwa mi sambaning lagyo mo datang kay kaming kayarian mo. Mi pamintuan nin loob mo ket isuli pantibanwa. Ing kakanan mi king aldoy, biyem kaya kami king aldongini, ang po aning patawad mo kaya kami karin sala mi kaya ka. Anting pamamatawad mi karin mi kasala kaya kami. Mga mo kaya paisawal king tukso, nun ikabos mo kami king sablang marok. Amen. Bapong Maria, mi mo kahing grasya, yung ginuot tsukeka. Nuan ka karisablang babay, nuan niya panamanin buning at tiyan mo, Yesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngini ang po ning oras ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, mi mo kahing grasya, yung ginuot Diyos at tsukeka. Nuan ka karisablang babay, nuan niya panamanin buning at tiyan mo, Yesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngini ang po ning oras ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, mi mo kahing grasya, yung ginuot Diyos at tsukeka. Nuan ka karisablang babay, nuan niya panamanin buning at tiyan mo, Yesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngini ang po ning oras ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, mi mo kahing grasya, yung ginuot Diyos at tsukeka. Nuan ka karisablang babay, nuan niya panamanin buning at tiyan mo, Yesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngini ang po ning oras ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, mi mo kahing grasya, yung ginuot Diyos at tsukeka. Nuan ka karisablang babay, nuan niya panamanin buning at tiyan mo, Yesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngini ang po ning oras ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, mi mo kahing grasya, yung ginuot Diyos at tsukeka. Nuan ka karisablang babay, nuan niya panamanin buning at tiyan mo, Yesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngini ang po ning oras ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, mi mo kahing grasya, yung ginuot Diyos at tsukeka. Nuan ka karisablang babay, nuan niya panamanin buning at tiyan mo, Yesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngini ang po ning oras ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, mi mo kahing grasya, yung ginuot Diyos at tsukeka. Nuan ka karisablang babay, nuan niya panamanin buning at tiyan mo, Yesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngini ang po ning oras ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, mi mo kahing grasya, yung ginuot Diyos at tsukeka. Nuan ka karisablang babay, nuan niya panamanin buning at tiyan mo, Yesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngini ang po ning oras ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, mi mo kahing grasya, yung ginuot Diyos at tsukeka. Nuan ka karisablang babay, nuan niya panamanin buning at tiyan mo, Yesus. Ligaya, Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngini ang po ning oras ning kamatayan mi. Amen. Ligay king igpa, ligay king anak, ligay king Espiritu Santo. Antimoy sa jara ligay, bat king kamumulan, nginat kapilan man, manggamang kingalanangga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi, iligtas mo kami king apiling impyerno. Yuli mo sa pulgay banwari sa Blancaladwa, lalong-lalo na rin ang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo San kami. Rafael, Ipanalangin mo San kami. Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Our Lady of Assumption, Ipanalangin mo kami. aligan ming Jesus, ing Maya Papastol, Pakaluluwan mo kami. ing kalimang misteryo ning tula, ing pangawalan at pangayakit ng Jesus king templo, ipametyo kabanwa, misang banyilagyo mo, datang kaya kami ing kayarian mo, mi pamintuan ing loob mo, keto suli pantibanwa. Kakanan mi kingaldoldo, BMK kami kingaldongeni, amponi patawad mo kay kami ding sala mi keka. Antim pamamatawad mo karing mi kasala kay kami.
Mangam kaya pa Saul kitukso, ninikapos mo kami, kisablang marok kami. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ing ginawa tsukeka, nuan kakarang sablang babay, no niya pa naman yung bunga nga tiyan mong Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan niya. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ing ginawa tsukeka, nuan kakarang sablang babay, no niya pa naman yung bunga nga tiyan mong Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan niya. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ing ginawa tsukeka, nuan kakarang sablang babay, no niya pa naman yung bunga nga tiyan mong Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan niya. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ing ginawa tsukeka, nuan kakaring sablang babay, no niya pa naman yung bunga nga tiyan mong Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan niya. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ing ginawa tsukeka, nuan kakaring sablang babay, no niya pa naman yung bunga nga tiyan mong Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan niya. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ing ginawa tsukeka, nuan kakaring sablang babay, no niya pa naman yung bunga nga tiyan mong Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan niya. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ing ginawa tsukeka, nuan kakaring sablang babay, no niya pa naman yung bunga nga tiyan mong Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan niya. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ing ginawa tsukeka, nuan kakaring sablang babay, no niya pa naman yung bunga nga tiyan mong Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan niya. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ing ginawa tsukeka, nuan kakaring sablang babay, no niya pa naman yung bunga nga tiyan mong Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan niya. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ing ginawa tsukeka, nuan kakaring sablang babay, no niya pa naman yung bunga nga tiyan mong Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan niya. Ligaya king iba, king anak at king Espiritu Santo. Antimoy sa jaran ligaya, ibat ng kamumulan ngeni at kapilan man manggamang king alananga. O Jesus ko, patawaran mo kami kareng kasalanan mi. Iligtas mo kami king apining infierno. Yuli mo sa puligaya banwarin sablang kalado. Lalong-lalo na retang mangailangan king kaya kang pakalulong. Birhen de los Remedios, endoning kapaldanan. Panalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin San mo kami. Rafael, Ipanalangin mo San kami. Roque, Ipanalangin mo San kami. Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Panalangin mo kami. Our Lady of the Assumption, Panalangin mo kami. haligan ming Jesus sing maya papastol. Pakaluluan mo kami. Bapo Reyna, ito pa makalulubi ang poniyo mo, mga panaligan mi. Bapong Reyna, ikangausan mi, kang pepalakuan anak ng Ebo. Ikang pangis nawanan ming malalam, daralong ke mga tatangis keniking karining luwa. Nga mo nawari patulunan mi, balikdan mo kami kareng matamong mapamakalulo. Ang ponong mapupos ning pangalako mi ketes sulip. Ipakit me kaya kami Yesus, imbungan ning masampat ning atyan mo. Humalugod ang pamakalulo, Santang Birhen na mayo mo. Ipanalangin mo kami, O Santang Induning Diyos. Bani nga pa yung tuliran na bang nanimping akong Yesu Kristong ginutam. Manalangin tamo. O Diyos, ang panibugtong mong anak, yung biyan at kamatayan at pangasubli ng maybe. Pekebuta ng may pagkalam, kaya kami nga balas ng biye, ala nang ga. Daptan mo sapok, ngulining pamigaga na kami, karing misterios, ng kasanto-santo sa norsaryo ng Birhen Maria. Atuldan ming kalam ng dalay na kamtaning pangakuro. Kingulo na mo rin Kristong ginumi. Amen. King lagyo ning ipampo ning anak ang po ning Espiritu Santo. Amen.
Magnovena tapo. Balayan malugod kang Maria, balayan na malugod king Diyos, lalawigan ka pampangan, balayan na pinili ning Diyos, ngeni keti pakatipon, pupuri pasalamat sa samba. Maria nga napindinalit, ing puso ko pupuriane ing ginuko, magsayaya ing kaladwa ko, king ginong Diyos akakong tala pagligtas, ing ginong Diyos ako kelingwan, akong maluka ng alipan. Balayan malugod kang Maria, balayan na malugod king Diyos, lalawigan ka pampangan, balayan na pinili ning Diyos, nginiketi pakatipon, pupuri pasalamat sa samba. King Legioning igpampo ning anak ampo ning Espiritu Santo. Amen. Umeka po ngeni, keni o Espiritu Santo, aslagan mong sala ding puso daring mapaminto ka at palablaban mo laking apinan ning kekang lugod. At tibayo me ing mabilog ayato. Kapurian, o lusok maligaya karing hanggang birhen, lalo king katasan karing sablang batuin, pepa sa pong tune, miniwi at minangkin, king ke kamiglalang inyang pungulyapin. Itang likwanan itang bigong Eva, pawa mong binayo at pepasalan pa, ding pasbulbanwa biklat me karela, magbitkil ng anak king baping lungubla. Ikaping pasbol ning aring lusok katas, palasyong maningning king sala at aslag. O taong mayat bus tumula kong gunlas, king binye ng biening virhen awagas. Jesus, mi bait king Virhen Maria, mi pamisan kaya kayong sablang ligaya, ning Diyos at tigpa maustang kagum na, Espiritu Santo, manggaman king alanangga. Yanasa. Kapanisyan, paniga pupuke ka ginu, king ipatawad mo karing alipan mo, ing kebigurang kasalanan, at ampat era ka apamatulan king sablang dapat mikabus kesa uliring pamamilataning kasanto-santusan na indunan ning bugtong ay anak mo, ing ginuming Hesu Kristo, kagum mong bibye at manibala ang gaking alanangga. Yanasa. Panalangin Aldoldo, king Birhen ng Asunsyon. O Maria, Reynang minuli king Banwa, kekeng gaganakan, ing kasalasayan ng kekambye ketiking baboyato. Dinaon mo ing bemo, king Diyos, uliniti kambe ng upaya ng Santissima Trinidad. Minuli ka, king kaligayan karimban, king banwat kaladwat katawan. Katman mo rin puso mi, o Birhen induning Diyos, king ligaya ng pangauli mo ban mo, baming isakwil ing dapat aemayap at ing be makasalanan. Ituro mo kaya kami ing ligaya ng kayarian ng Diyos kimban mo. Paganakamong parati na ing kamatayan ni ketiking nyato, yung maging dalan bangkeng marap kang Kristong, kekang anak, at kapamilatanan ite, datang ingaldo akayabera kamu naman king paraiso. Adwan mi ing kekang kasaupan, o Birhen induning Diyos, bang pakiramdaman mo ingaklis mi, lalam po, magsakdal kaming lalapit para kareting makatuking kapagnasan,
sa biyantala po rin sarili-sarili tang kapagnasan. King kapupusan ng pamaglakbemi king yato at datang oras ng kekeng kamatayan. Bakit may kami Jesus ang masampat tabungo ng kekangatyan? Bangking mitnong kaligayan, akayabe mo kaming anak mo, king karyan ng Diyos ang mayupaya. Amen. Panalangin king Kasya Mayaldo. Ing ligaya ng Maria, inyang matenaya, king pamamilatan karing tao. Pigaganakan ta sa king Maria, sinikat siyang ligaya karing banwa. Ulining pamamintakasing pagkalubna karing banwa, uli karing tao. At ulining asap no mangking sablang kalipitan da, at king ganap at mabiyeta ang kasalpantayanan. Ulining niyang maging pintakasi takaring banwa, ing mismong induning kay katang Diyos, panigapuan tayo king mabilog tang puso at ngatang gagkas. Bapo Maria, pintakasi mingmit nung kahipayan, amoy paligayan keng banwa, ulining meging patulunan daka ding tao, ikabos me king wari po king gamat ning kasalang ming demonyo, at siyot me king miuman king Diyos, ake king miglalang. Bapo Maria, mitmo ka king grasya, ang ginawa tsuke ka, noong kakaring sablang babay, at noong niya pa naman ang bunga ng tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo, may payang talapagampun mi, ampat ang ikang pintakasi ding tao, keng banwa, pagkapilitan ming pakiabutan, ang pangakabos ding sabla, emo kesa paing tulot masira kapanaligan, indat agaga na kami, ing maralas apangabaldog mi king kasalanan. Bapo Maria, mitmo king grasya, ing ginawa tsukeka, nuwang kakaring sablang babay, at nuwang niya pa naman ang bunga ng tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, patulunan ming lusok kay panana king daming apasilat ing kang katungkulan. Pitutulan ming bina king panigapon dakang parati ding tao. Pakiabot mo sa kami, ing tim apa magdebosyon, at daptan mo sa ing awsanda kang alang likat, kabang biyemi lusok, lalo pa king oras ning kamatayan mi. Bapo Maria, mitmo king grasya, ing ginawa tsuke ka, noong kakaring sablang babay, at noong nga pa naman ang bunga ng tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Pagmasusyantang laus king puso, ing ligaya ng Maria at king tula. Litanya. Induning Divina Gracia, Ipanalangin mo kami. indong alang kasalat-salat, Ipanalangin mo kami. indong kalinis-linisan, Ipanalangin mo kami. indong alang keumanan, Ipanalangin mo kami. indong alang malit king ematulid, Ipanalangin mo kami. indong alang bakas kasalanan, Ipanalangin mo kami. indong kairog-irog, Ipanalangin mo kami. indong makapagmulala, Ipanalangin mo kami. induning masampat ausok,
Ipanalangin mo kami. Induning miglalang, Ipanalangin mo kami. induning mengabos, Ipanalangin mo kami. Birhen na kapantas-pantasan, Ipanalangin mo kami. Birhen na sukat igalang, Ipanalangin mo kami. Birhen na sukat ibantog, Ipanalangin mo kami. Birhen amayupaya, Ipanalangin mo kami. Birhen amapamakalulu, Ipanalangin mo kami. Birhen amatibe lubking mayan, Ipanalangin mo kami. salamining katuliran, Ipanalangin mo kami. luklukaning kabyasnan, Ipanalangin mo kami. panibataning tulami, Ipanalangin mo kami. lulananing kabanalan, Ipanalangin mo kami. lula na nasukat irangal, Ipanalangin mo kami. lula na ng makamalning debosyon, Ipanalangin mo kami. Rosang Epay si Paulaga, Ipanalangin mo kami. Tore ng David, Ipanalangin mo kami. Toreng Marfil, Ipanalangin mo kami. Baleginto, Ipanalangin mo Kabaning kami. Tipan, Ipanalangin mo Pasbulning kami. Banwa, Ipanalangin mo kami. Talaning Munag, Ipanalangin mo kami. Kamasmas ding salunan, Ipanalangin mo kami. Pagsakdalan ding makasalanan, Ipanalangin mo kami. mapamatula ka ring malungkot, Ipanalangin mo kami. mapanampun ka ring Kristyanos, Ipanalangin mo kami. Reyna ding Angeles, Ipanalangin mo kami. Reyna ding Patriarkas, Ipanalangin mo kami. Reyna ding Profetas, Ipanalangin mo kami. Reyna ding Apostoles, Ipanalangin mo kami. Reyna ding Martires, Ipanalangin mo kami. Reyna ding Confesores, Ipanalangin mo Reyna kami. ding Birhenes, Ipanalangin mo kami. Reyna ding Sablang Santos, Ipanalangin mo kami. Reynang emengas naking kasalanan namana, Ipanalangin mo Reyna kami. Miyuli Banwa, Ipanalangin Reyna mo ning kami. Santo Rosario, Ipanalangin mo Reyna kami. ning Kapayapan, Ipanalangin mo kami. Misaplalaya ingno na induning Diyos, Karing koras ding angeles, king kayarian banmo. panalangin, O Diyos sa manibalat kukumkum karing hanggang tao, balikdan mesa po karing matamong mahamakalulu, ingalipan mong isanto Papa Francisco, ay nalalmong pastor amimiral king mabilog akabinyagan, pagamuamu mikeka, king luguran meng grasya banong apas ngawan, king amano ampon mayap ay alimbawa ding panibalana. Bayang miras king sadsaran ning biye, ay alang angga kambedaring ovehas a peniwala mo keya. O Diyos sa santungan at tepangan mi, ampat ika po ing panibataning pakalulu. Ulindanan mo sa po, ing panalangin na ning Santa Iglesyang manyawad lugod ampon pakalulu. Mga ipanabang mo kaya kami, ing kayaduanan mi keya, alangang lang kang Jesucristo ang ginumi. Iyan asa. Aldo, Aldo, kang Maria, gagaleket malsinta, uling yaing kekengindu, malugod kekeng tutu, king dalise pamamuri, king reynang matas dili, ausan miyang virgenindo, malugod kekeng tutu. King legyoning pahamponing anak, hamponing Espiritu Santo. Amen. Maya payabak po karing sabla. Idawon tayo po yung kaya katamong banalamisa para king kapasalamatan ng balayanan ng Maya Papastul. Antimurin para king kapasalamatan dareng Legion of Mary 1 and 2. Linda Mercado, Ruby Rosa Rodriguez, Paulette Galang, Fanny Carreon, Cynthia Rivera, Mila Beroy, Neni Fernandez,
Gloria Matic, Delia Arceo, Lina Acosta, Dominga Bondoc, Leti Pineda, Jess Mercado, Yolanda Nakpil, Isabel Conanan, Marie Quezon, Modesta de los Santos, at Rose Butchu. Antimurin para king kapasalamatan dari Sita Celis, Erwin Dizon, Dolly Kanda, Leandro Pineda, Augusto Pineda, Mr. and Mrs. Del Castillo, king karelang 30th anniversary, at kambeda po rin karelang pamilya. Antimurin para king special intention dari Encarnacion Bernardo, Jessie Salak, Maria Manalo, Maria Monorin Mendoza, at Mr. Antonio Borlat, kambeda po rin karelang pamilya. Iulino sana king kayarian ng maligaya ding kapatad tamong mayango na biye, lalong-lalo na para king first death anniversary ng Leonora. Para king 9 days ng Victor Heriberto, para king 40 days dari Igno, Eloy, Carmelita, Bienvenido, para king Kaladuada de Leonor, Noli Senior, Edwin, Lilia, Pedro, Candida, Amado, Wilfredo, Leogarda, Regina, Amalia, Benita, Venus, Alejandro, Garabela, Anicetas, Pedro, Isabelita, Relito, Lilia, Winston, Librada, Jovan Cris, Juanito, Juanita, Segundina, Javier, Lucrecia, Chotista, Luciala, Gloria, Edita, Modesta, at Lita. Antifona, ingginuyang ka na akong sikanan, linwal na ako't delang malwalas king lugal, linigtas na ako tutukong kaluguran. King lagyuning ipa, kamponing anak, kamponing Espiritu Santo, Amen. ing Ginoo manatili kay kayo, At kaya ka antimurin, kapatad, kaya katamo yung pupusan, ing kaya katan debusyon, king Birhen ning Asunsyon, kaniting katlo ng aldo, ing kaya katamong misa triduo, at pagmasusyon tayong kafiesta ng San Maximiliano Maria Colbe, metong pari at martir. Batangan po maging karapat dapat si siyan talapad panyawad talang kapatawaran ding sablatang kasalanan. Itangan po magkumpisal ko, King Diyos sa mayupayong tutu, at kaya kayo kapatad, uling mi kasala kong bina, king isip, amano at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Ulinita, ipaniga po ko kang Santa Mariang Kapilanman Birhen, karing sablang Anghel Ampon Santo, at kaya kayo kapatad, ing ipanalangin niyo ko king Diyos sa ginuta mo. ing Diyos sa mayupayang tutu pakaluluwa na katamo at kimpangapatawad na rin kasalanan tamo, idala na katangan sana king Biela Nanga. Amen. Ginoo pakalulu, Ginoo pakalulu. Kristo pakalulu, Kristo pakalulu. Ginoo pakalulu, Ginoo pakalulu. manalangin tamo. O Diyos ning upaya at sikanan, pigkalugmo kang San Maximiliano Maria Colbe, ake kang martir, ing tagumpe baboning pamaylas at kasakitan. Pasiknangan mo kami, ikeng magmasusi kaniting aldoning kayang tagumpe, at sopan mo kaming magwagi, baboning dewakan aliligalig kay kami. Itingan po adwan miking kapamilatan ng ginuming Jesucristo ng anak mo, ang mabibiyat magari kambemo at ning banal ay Espiritu, metong muking panga Diyos manggaman king alananga. Amen. Pamamasang ibat,
king libro ng propeta Oswe. Ioswe nga naking kabilugan abalayan, ingangeni igalang niya ing Ginu at pamintuan niya king mitmong kataimtiman at katapatan. Ilakoy la ring Diyos-Diyosan asimbanda ring pipumpunan niyo karin Mesopotamia at Ehipto at ting bukod mong suwan niyo ya ing Ginu. Nung ako bisang sumuyo kaya mamili ko ngeningaldo itinong kanino ko sumuyo. Ding Diyos-Diyosan asimbanda ring pipumpunan niyo karin Mesopotamia o ring Diyos-Diyosan da ring Amoreo ning labuad angeni panok nanganan niyo. Dapat ako ing pamilya ko ing kaming suyuan ya ing Ginu. Ngarang may kibat ding tao, emiya kapilan man gulutan ng Ginu, bang sumuyo karing aliwang Diyos-Diyosan. Ing Ginung kaming Diyos, liwal nala, ring mga tuwami, at ikami, iba't king pangayalipan karing na Ehipto, at ikit mi ing mala adepat na. Iningat na kami, nuke man miras, karing labwad na ring sablang bansa, adelanan mi. Kim panlub mi, king labwad dayti, tinabi no ng Ginu, ring Amoreo, amanok nangan keti, nga suywan mi ang Ginu, uling nga ang Diyos mi. Kanito nga ng Josue karing memalen, mapalyaring asuyuan ng Ginu, Diyos siyang banal at enalapatawaran din kayong kasalanan. Naatanggap king ating niyang kaligaligan at nung painggulutan niya at sumuyo kayo karing aliwang Diyos-Diyosan, parusana kayo. Lipula na kayo, lipat na ning meging mayap, piyake kayo, king minuna. Ngarang may kibat ding tao kang Josue, makanyan ing ginuyang suyuan mi. Nganang may kibat Josue karela, ing sarili yu yan na mismo ing saksi, kingi kayo piniliyang suyuan ing Ginu. Ngarang may kibat, ikami saksi kami. Nung makanyan, nganang minutos karela, ilakoyo no ring Diyos-Diyosan adayuan at tsuke kayo, at mangako kong katapatan king Ginu, ang Diyos na ng Israel. Ngara kang Josue ring memalen, suyuan miya ang Ginu, ang kaming Diyos, pamintuan mila ring utos na. Nga ginawa yung kasunduan ni Josue para karing memalen itangaldo ito at bigyan nila karela karing king Sikem ding batas at palatuntunan at dapat dang tukyan. Sinulat ng Josue reting kautusan king libro na ng batas ng Diyos. Kay ba't kinangwayang maragula batu at binili na lalam ng dutong ANC na ketaking santuaryo ng Ginu. Nga na karing memalen, iting batu yung saksi tamo, dimdamno ring sablang amanong sinabi na ng Ginu kekatamo. Nung nga saksiya laban kekayo, bang eko mangalsa laban king kekong Diyos. Kay ba't nanita, palakwanan na lang Josue ring tao at may balik ya ing metong at metong king sarili ng labwad. Kay ba't dang may palyari reting bage, Josue ing talasuyo na ng Ginu anak ng nun, meteya king edad adinalan at apulong banwo.
ingamano ng Ginoo. Salamat king Diyos. Dalita pakibat, ika Ginoo ing bukod kong pibandyan. Ika Ginoo ing bukod kong pibandyan. O Diyos ko, ingatan mo ko uling kay ako magsantong king Diyos kakong sabihan, ika ing kakong bukod Panginoon, na anumang mayap ingatsok ako, pigkalob mo. Ika Ginoo ing bukod kong pibandyan. Ika Ginoo ing bukod kong pibandyan, ing tula akakong pagnasan, karinggamat mo, tumayap kong kapalaran. Ika Ginoo ing bukod kong pibandyan. Ing Ginoo kakuyang purian, uling kako babiyayang mayap akausukan, kakong kaisipan kaya yang tatayran, busal naman ng kabengyan, eke malyaring kalingawan ng Ginoo, uling parati ang atsuking siping ko, matapag ko at maugun. Ika Ginoo ing bukod kong pibandyan. Ing dalan apay turo kimbe, kako papakit me, siping mo at tulang alang kapante. Ing saop mo magdalang tulang alang kapupusan. Ika Ginoo ing bukod kong pibandyan. Parangalantaya po ing mayap a balita. Aleluya, aleluya. Dingamano mo, o Ginoo, babyelang tula kim puso ko, ding turo mo sa lala karing mata ko. Aleluya. Ing Ginoo manatili kay kayo. At kaya ka antimurin. Pamamasa king maya pabalita ag pangkang San Mateo. Ligaya kaya ka, o Ginoo. Ating mapilan akatawong migdalang anak kang Jesus manong bendisyonan at ipanalangin. Dapot ding alagad sebihanan doring magdala. Sinabi ng Jesus, paboren niyong lumapit ka na ako ring anak. Heyo babawalan, huling kayaryaning Diyos para karing anak yang anti kareti. Timpak no ring gamat na karing buntok da ring anak, bayo yameko, king lugal ay ta. Kapatid, ding mayap ng balita ning kikatamong kaligtasan. Kapurian kaya ka, o Kristo. Mayapayabak po kay Kongan, Mayapayabak mo naman po, amo. metong po kareng amimistan o pakaya ko mo ulim pong makabawal lang lumwal, eko po kakit ding dakal ay anak. Hindi po, uling o ining tema tamo, amimis ko po itang potang kaibat na ning misa, munta ko kay ngarap, muntala rin anak, pangaulan dakat, saka langan po siklot, keka, makamisla naman. Pero ning kay naman sungat chula, chuno naman ding magulong deni, nga mo. Chuno naman ding makulit na rin, ding malikot na rin, nga mo. Pero, o inipin po yung manwana ning Ginoo, paboren nyo lang lumapit ka na ako, ring anak nga na. Ning kaya po makukonsensya ko, isang lumwal ko, mag-bless ko mong mete, o mag-bless ko pong bali, dasan ko ring anak, amo, kara, pwede po tarugo. Lalo na ngayon panahon na ini nga, babalitan takem balita, reng anak, ila po reng mangayawa. Po niya, sabi ko, manupahayayo, pwede, blessed na kayo mo. Mabendisyonan ako ni nga pong Ginoo. Masakit po, pero iningis sabihan na ni nga pong Ginoo kayo, tutuyang tutu. Kailangan paborentalang lumapit kay katamo, reng anak. Bisan po banggit ko na kay kayo, na ing test nung ing tao buisit ya padeng mapali buntok ang popang gurumusya yapin itang potang deng anak era nila lapitan at sinanyo po yan potang atsula reng anak sung linapit lake ka matulala purin sabyan kapabuisit
eka pa papalibuntok kasi rin nga anak balura yan eh. Yapin ang tamboy si tamatuwag nga ra. Yapin ang mapalibuntok ang matuwag yan. Nairebo ring lapitan. That is a test kay katamo. Nga ning ginupaboren nyo lang lumapit ka na ako, deng anak. Bakit? Kasi po deng anak kanu, not in themselves, nepo, pero king kapamilya tandaring anak, karin mo apapakit, ipamakiwangis mo, kay nga pong ginu. Nano po yung burik sabihan. Deng anak po, alang pikabsyan, o tang ginapang yan, nung nukarin niya minta, balang akit na, susubo na. Hali. Pero, ikang matuwagan mong sabihan, yakakanan yan. Dirty yan. Marina yakeka yan. Masira ka kanyan. Para keka yan. Makanya niya naman, biya mo kaya, nung nano'y tantune, makakabsi. Ibiya mo kayo tantune, masustansya. Ibiya mo kayo tantune, makasawp. Kaya, makanya ni nga pong Ginoo, pakanana ka kaya tantune, makakabsi keka. At ingatan na ka, nakapaboren mangan ketang pamangan ang makasira keka, pamangan na naman tune, pamangan. Anyapin yan, ing Eucharistia. Huy tayong mumuna, naning kadwa, denganak po, as no likot, deware, anyapin na kay po tang atsuko kay ngaliwan lugar, agad mo sabihan, keni ka mo, kakakawani ka na ako nga mo. Uling nung ali, babating ka ken, malili ka ken, mawala kaken. Makanyan mo naman, kem pamaningat ka rin anak, bala mo makiwangis ka, kay nga pong Ginoo. Uling, yung nga pong Ginoo na nakatamang buring malili, nakataburing mawala, nakataburing mabating. Burina, makalele tamo mo kaya. Anyapin, akakaugali tayo, nga pong Ginoo. At migit king sabla, ing anak nepo, bala mo kim pamandagul na, you are shaping, you are forming the child. Paragulan me. Anyapin, tuturume kitang nung nano'y gusto. Tuturume kung nano'ing mayap. Ituro mo nung nano'ing ikasulong na ni nga nakayni. Pero tamo mamalayan, as we do that, kapag gagawan tamo ito, itamo mismo we are being reminded. Nano'ing gusto, nano'ing mayap, nano'ing tunay makapagpabanal kanako. Actually, you are shaping and forming the child, but in reality, you are also shaping and forming yourself. Anyapin kaugali me, ingapong Ginoo. Hanapin, inganak in itself, yapin itang ugali na aliwayteng pakyapusan tamo. Nunay itang potang makipagdil tamo, makirungot tamo kareng anak, kanita tamo maging kalupa na ni ngapong Ginoo. Mumuna magpakabsi karela ketang gustong pamangan. Pangadwa, burita mo makalele laki katamo, magkanita ela mabating, ela mawala. Makanya naman ni ngapong Ginoo nakataboring mabating, nakataboring mawala. At kay batang katlo, puporma tala, shape tala, agpang ketang kayapan, agpang ketang ganaka. At aranasan tamo mamalayan, itamo mismo, we are being formed and shaped in the image of God. O inipuing paganakanan ni nga pong Ginoo kay katamo niya, sabi na, paboren nyo lang lumapit kanako ding anak, uling ding anak ka rin, para karelayay kayaryana ning Diyos. When we deal with them, pota pong makalapit ta ka ring anak, kanita tamo pulakwas miwawangis at maging malapit kingapong Ginoo. Amen. Ginoong Jesus, makabuklod ding lugod mo karing makalating deti, uling kalupa mo, mapakumbabala puso. Ngatangan pong manalangin, Ginoo, gawan mo keng mapakumbaba puso. Ginoo, gawan mo keng mapakumbaba puso. Para king Santa Iglesia, kalingwana sanang lubos, ingkayang pamanagumpe, at kalupa ng Kristo, migit nong ingatan, dimpalpi kasala, ipanalangin taking Ginoo.
Gino, gawan mo keng mapakumbaba puso. Para ka rin katekista, king pamanurong reliyon, ipakit da sa karing tuturura, king ing reliyon manimunayang pansariling pamagtagulaling kang Kristo at emegit meto nga sistemang intelektual. Ipanalangin taking Ginoo. Gino, gawan mo keng mapakumbaba puso. Para ka rin sablang alipustan ng nyato, magsayala sana uling kawangis de Kristo asikwil ng sarili ng balen. Ipanalangin taking Ginoo. Gino, gawan mo keng mapakumbaba puso. Para kay katangan, may kakamalayan ta sana, ing manibat, ing niyang may binagtamo, ing banala espiritu, manok nangan nga kay katamo, at tutunang pagnasan, ing asaw pa nakatamong lumupig, karing kay katang kainan at kasalanan, ipanalangin taking Ginoo. Gino, gawan mo keng mapakumbaba puso. Tanggapan na sana ng Diyos, ing kapasalamatan tamo, iyulino sana, king kayarian ng maligaya, ring kapatad tamong mayaw na biye, ipanalangin tala king Ginoo. Gino, gawan mo keng mapakumbaba puso. Ngeni adon tamo po yung sarilitang kapagnasan. Yabe taya naman kaniting panalangin ing kaladwana ning Rodolfo David kikeyang kebaitan. Oy paming at subanwa na sa aming kaligtasan ding palpikasala, parati milasanang tapat lingapan kambening lugod at ning matulang pamananggap potang magbalik la king kapamisanan Kristiyano. Itingan puadwan mi king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Mipuri ka Ginong Diyos, king meto sikluban ulining kekang kaya pantinggap miyang tinape, yang pangmikeka, tinape bunga ning gabun at pipagalaning tao para keka magawang tinape ning biye. Mipuri ang Diyos, kapilanman. Mipuri ka Ginong Diyos, king meto sikluban ulining kekang kaya pantinggap miyang alakayang pangmikeka, alakay ba't king ubas sa pipagalaning tao para keka magawang inumaning kaladwa. Mipuri ang Diyos, kapilanman. Manalangin kayo kapatad, bandeting kay katamang daon matanggap la arapaning Diyos simpang mayupayang tutu. Tanggapan na saning ginuiting daon karinggamat mo, king ikapuri ti kaligayan ning kayang lagyo, king kaya katamoy kasaplalat ning mabilog ng Santa Iglesia. Manalangin tamo. Oy pamimiglalang, panwanan mo sana at papagbanalan din kay kaming ayin. Manano na sanang iting daon katmuano ring pusumi king lugod, aminye tagumpe kang San Maximiliano, baboning sabla ng kasakitan,
Itingan puaduan making kapamilata ng Kristong ginumi. Amen. Ing Ginoo manatili kay kayo. At kaya ka Yat antimurin, nayo rem pusuyo. makayat nano king Ginoo, Pasalamatan tayong Ginoo a Dios tamo. iti karapat dapat at matulit. Tunay pin karapat dapat at matulit. Ing pasalamatan da kang parati at numan karinoy pa Dios kingalananggat lubos mayupaya. Kingaldoy ti parangalan milaring ke kang santo abitatagulaling king biera kang Kristo alangalang king kayarian ning banwa. E muna nung lugot ing pepakit mo ke kami kabangausan meng pasibayo ing ketawan king mumuna ng kalinisan at agkatan mo keng takman ke tiking yato karing kalam ning tutuking biye. Ulinita kambering sablang koro ring anghel karin banwa daralit ning ke kang ligaya. Layon makyabe kingalang tuklang dang pamamaya kapuryan ke kay niya ngamingan sasabi. Banal, banal, banaling Ginoo, Diyos amayupaya, mipnuying banwating yato king kiyakang ligaya, Hosana king kakatas-katasan, mapalading daratang king lagyuning Ginoo, Hosana king kakatas-katasan. Tunay kapin banal o ginusibol na kaning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo, saretingayin kingambon ng espiritu mo, ban para ke kami, maging katawan at daya nala ning ginuming Yesu Kristo. Inyang may pagtaksilan niya at manyaman king lubnang tinggap, ing pamaylasa, kinwaning tinape. At kabang pasalamata na ka piraso ne at binyene karingkeyang disipulos nga na tanggapan niya iti ikongan at kananye iting kanakong katawan hamidaon para ke kayo. Makanyan mo naman kay batdang minapon kinwaning kalis at kabang pasalamata na kang pasibayo binyene karingkeyang alagad nga na kuananyiti ikongan at minum ko kaniti itihing kalis ning kanakong daya ning bayo talananggang tipan amibubu para kekayot para karing dakal para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan niyo iti anting kapigaganakan kanako. Misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo meteo, I Kristo sinubliyang mebye, I Kristo datang yang pasibayo king kawakasaning panahon. Ini ang ining kaganakan ming kamatayan at pangasubli ng miye darawon miya keka o ginuing tinape ning biye tingkalis ning kaligtasan. Layon na kang pasalamatan uling tinuring mo kaming karapat dapat talakadarapan mo at sumuyo keka at mapakumbabaming pagamwa mo. Kingi kami ngang makirake king katawan at daya ng Kristo, tipuna na kami ngang tingmetong ng Espiritu Santo. Ganakan me o ginuing Santa Iglesia mong makanaganap king mabilugayato baniganap me king lugod muna kambening kay kaming Papay Francisco, Florentino ing kay king Orsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito ding sablang pari at diakono. Ganakan mula naman di kapatad ming metudtud na kambening kapanayan king pangasubling me at ding sablang meyango na biye. Ame nalig king kekang pakalulu. Tanggapan mo sana king maslag mong arapan. Pagamwa mo mi pakaluluan mo kabingan. Ban maging karapat dapat kaming maging karake king biye lanangga. Kambening nuana Virgen Maria induning Dios.
Kambe ng San Jose, ingmal ng esposo, ringluan na apostoles at ding sablang santos, ame matula keka king kekabading panahon. Layon puriyan dakat paligayan, king kapamilatan ng Yesu Kristong anak mo. King kapamilatana, kambena at kaya, O Diyos, simpang mayupayang tutu kagum ning Espiritu Santo, kekaing sablang dangalan at ligaya manggaman king alananga. Amen. King mitmong kapanaligan at lugod king ipa, maustapo, king panalangin at tiro ning Ginoo. Igpami ayat subanwa, misamban niya yung lagyo mo. Datan kaya kami ing kayarian mo, mi pamintuan ning lub mo ket isulip antibanwa. Ing kakanan mi king Aldoldo, ibiya mo kaya kami king Aldongeni, ampon ipatawad mo kaya kami ring sala mi kaya ka. Anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami, mga mo kay pay Saul king tukso, no naikabos mo kami king Marok. Ikabos mo kami o Ginoo king sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi. Ban king saup ning kaya kang pakalulu parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mi pamingwa king sablang kaligaligan. Kabang paninayan miyeng nuan na paninasan at panyatang ng Yesu Kristong kaya kaming talapangabos. Uling kaya kayong kayarian at ing kayo payan at ing ligaya manggaman king alanganga. O ginuming Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostoles at ngayon isasabihan mo kaya kami, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babye ko kaya kayo. Emo sana babalikdan din kaya kaming kasalanan, nunelawan mo yung kasalpantayanan ing kaya kang iglesia. Adagpangking kaya kang kaburian, mayapan mo'y mikakapayapan at pamisan metong ya, ikang mabibiyat magari, manggaman king alananga. Amen. Ing kapayapaning Ginoo manatili sa kapilanman kaya kayo. At kaya ka antimurin. Bakit tapo'y mikakametong tamo king kapayapan? Kapayapan po kaya kongan. Kordero ning Diyos sa milalakoking kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos sa milalakoking kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos sa milalakoking kasalanan ning yato, ibigay mo kaya kaming kapayapan. Niyo'y kordero ning Dios, niyo'y milalako king kasalanan ning yato, nuan lari mayaos king dulang ning kordero. Ginoo, ako matampang tanggap kaya ka, dapat igkas miya nga mano mo, kumayap na ako. Ing katawan at daya ng Kristo, ingata nakatasan ang gaking die alanaga. Amen. Ing katawan ng Kristo. Amen. Kaya kayo pong kapatad mi nga tsuking karelang pibale-bale na may katanggap king banal a komunyon,
Abayan niyo ko pong manalangin, king dapat ning espiritual apamakinabang. O Jesus ko, sa salpantayanan ko king atsuka king kabanal-banalan na sakramento, kaluguran da ka may gitking sablang bage, at pagnasan ko yung tanggapan da ka. Dapot, pauli na ningening penandit era ka tanggap king sakramento, umeka mo man espiritual kening puso ko. Kakaulan da ka, bala mo mawaring atsuka ka rin, at pakisan metong king lubos saning sarili ko kaya ka. Emo sana'y paintulot kapilan man, ing mikawani ko kaya ka. Amen. Oratio Imperata. O mapamakalulu, ampon mapagmalasakit ay igpami. Lalapit kami kaya ka, kaniting masipit apamangailangan mi. Adwan mi kaya kayong kambilan at ingatan mo kami, laban king COVID-19. Amigdalang dakala kasakitan kaya kami, at may kamatian na karing dakala tao. Adwan mingeni kaya ka, ing balikdan mo kaming mitmong lugod, at iatchat me kaya kami, ing makaulo mong gamat. Ing takot mi king sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan. Pasiknangan mo ing kasalpantayanan mi, at palusukan mo ing masabal mi king metong at metong. Ipanalangin mi, antabayanan mo laring taong mi tutukan manintun panulo para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi laring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at salila mo, karetang bakunang tutong makaligtas kaniting sakit, at inggawan dayti, makasalikot at bukod mong paraking kapakananding memalen. Bendisyonan mo yung sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansami. Ipanalangin mi laring doktor, nurses at ding sablang lilingap karing mi salunan, ban makasuyula karing masakit kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mo yung pamagtagulaling ding sarili ra, king pamaglingap karing masakit. Mula paboren miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi laratang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa, ingatan mo laratang lilingap karela, pagkalaman mo lang alang hanggang kapainawan detang mayango na biye. Pagkalam mo kaya kami, ing grasya mo kareting masakit a panahon, ban magobra kaming miyabe-yabe, para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Manano na sanang paulining masabal at pamagmalasakit mi para king metong at metong, mi kabyus kami nga lang kasasagkulan kaniting krisis. Layon tayrana kami king pamagbayong lub at kabanalan. Itiyadwan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lalam na puning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan na hinduning Diyos. Emo sana pisawiling aklis mi kaya kaking kagulangan mi, nunebagkus mo kaming ikabos king sablang panganib, o maligaya at kanwana na Virhen. Virhen de los Remedios, induning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mo kami. Panalangin kang San Jose, itamungan po. Bapo, talalingap ning talapagligtas, esposo ning Nuana Virgen Maria. Kaya ka, ing Diyos penibala ning anak ng bugtong. Kaya ka, i Maria, binili na ing kapanaligana. Kambe mo, i Kristo, mi katawan niyang tao. Nuana Jose, kaya kami muna man ipakit mo yung metong kangigpa, at tayran mo kami king daklat ning biye, at ipanlualo mo kami karing sablang maro. Amen. Antifona, nung ingnino man bisayang tuki kanako, sukat ng isakwil ing kayang sarili, pusana na ing kayang krus at tukiya kanako, nga naning Gino. Manalangin tamo. O ipaming malugod, ibiyara sana kaya kami, ring misteryong tinggap mi, ing espiritual at tetagan, ami yubog kang San Maximiliano Maria Colbe, ban maging tapat kami, king kekang kasuywan, at magtagumpe, king kasakitan. Itingan puwadwan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi.
Amen. Inginu manatili kay kayo. At kaya ka, antimorin, Bendisyonan na kayo ng Diyos sa mayupayang tutukan bering kaya kong familia kilagyuning ipa, poding anak, kampoding Espiritu Santo. Amen. Ing misa mi daune umetana king kapayapan. Salamat, King Diyos. Payapayabak po kay kongan.